Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug nyob rau ntuj sua teb tom taug ces ob tug txom txom nyem, yuav noj los tsis tau zoo noj, yuav hnav los tsis tau zoo hnav. Ib hnub no mas hnov luag tej kaug tsiav ntaus saum ob tug taub hau mas nrov ntsib ntseeb ntsib ntsawb. Hnov luag tej ncaws taw ncaws ob tug tej nraub qaum mas nrov npij nphawj npij nphooj. Ob tug txom txom nyem, yuav noj los noj ntxuag lub kua muag, yuav hnav los hnav ntxuag lub kua muag. Hnov luag tej lus cem mas rov tom tuag awv tuag awv tuag laig tuag laig. Ob tug mas txom nyem tshaj plaws li lauj. Ces nyob tsis ntev hnub tsis ntau hmo, tsis ntev hnub tsis ntau hli xwb, ua cas nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug txawm plhis li plho lawm tiag lauj. Nkauj ntsuag ces tus me loj hlob tiav loo nkauj os, tus me os ntiv tes ntiv taw puv nto ntsis plaws, ncig puab luaj nkaus kav tsawb liab os, me caj so nciab tsuj soob xais, me kab lias tom txij nkawm. Ob, kaum muag ces kaim kauj zees xwb lauj, zoo nkauj li zoo nkauj xwb, ntsej muag nyias ntsais xwb lauj. Leej twg pom los leej twg yeej nyiam, leej twg pom los leej twg yeej ntshaw lauj. Xav tau coj los ua poj niam seb puas yuav sov siab, puas yuav tsim nyog yug los ua neeg ib zaug xwb no lauj. Ho txiv nraug nruag los tus me loj hlob tiav loo hluas, tus me ntiv tes ntiv taw mas puv nto ntsis plaws thiab ntag. Tus me os tes taw los puv ceg tsis, ncig npab puv tes tsho, tus me loj siab ntshua thiab ntuj, tib tug me os dawb paug mos nyoos thiab xwb lauj. Me caj so nciab, me plhu soob xais, me kab lias tom txij nkawm thiab me ntsej muag nyias ntsais thiab xwb ntag lauj. Cov poj niam tus twg pom los yeej nyiam lauj, xav tau coj los ua txiv tsim noob neej ntshe yuav zoo heev no lauj. Puag pw hmo ntuj mas ntshe yuav sov heev no. Ib hmo kaum tawm teg los ntshe yeej tau tag nrho li no ces cov poj niam tus twg los qub ncaug mas siv zog, tus twg los nqos qub ncaug li no lauj. Ces nkauj nruag thiab txiv nraug nruag ob tug lub koob lub npe zoo nkauj zoo nraug ces nrov ncha lug mus rau ntiaj tog qaum peg thiab lauj. Ces txawm nrov nrov mus rau ib co tub uas lawv nyiam nyiam thaij cov tib neeg txom nyem thiab cov tib neeg zoo nkauj zoo nraug tso rau hauv YouTube, Facebook, TikTok no lauj. Ces cov Hmoob ntawd txawm sua roj sua neev tuaj mus rau ntuj sua teb tom taug lauj. Ces lawv tuaj txog, ces lawv txawm tuaj xam phaj nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ib tug zuj zus lauj. Ces nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug mas nim piav txog ob tug txoj nyuag kev txom nyem, txoj nyuag kev lwj siab ntxhov ntsws. Lawv mas nim sib tw quaj sib tw quaj, sib qawg quaj sib qawg quaj, tso rau hauv Facebook thiab YouTube, TikTok tiag lauj. Ces txawm ua rau Hmoob txawv teb chaws los yog Hmoob Meskas pom lauj. Ces Hmoob Meskas pom hais tias nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug mas ntuj, ua cas yuav zoo nkauj thiab zoo nraug tag npaum li ntawd, tsis tau pom dua li lauj. Yog hais tias yus tau nrog pw thiab mas ntshe yus lub hnub nyoog mas ntshe yuav luv los deb heev lauj. Ntshe yuav tsim nyog yus los ua neeg tiam no tshaj plaws li los lawm. Ces Hmoob Meskas txawm xa nyiaj los yuav xov tooj thiab yuav khaub ncaws, yuav mov rau nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug noj lauj. Ces yuav kiag tau cov xov tooj Samsung S25 thiab iPhone 16 lauj. Thaij koob nab koob laum mas li lus Thaib hais tias xuaim maj maj no xwb ntag lauj. Ces muab kiag rau nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug ces muab kiag tus npaws rau Hmoob Meskas ces Hmoob Meskas hu los nrog ob tug tham ces ntuj, lawv mas nim tham pom koob thiab, nim hais lus mas tham txog txoj nyuag kev hlub kev nco, txoj nyuag kev txom nyem mas nim sib tw quaj sib tw quaj, ib chim mas nim sib tw luag sib tw luag. Ntuj, ua cas nim yuav zoo siab ib chim os, nim yuav los kua muag ib chim mas tham tsis muaj tsawg lo twb tsaus ntuj, tham tsis muaj tsawg lo twb kaj ntug lawm tiag tiag li lauj. Ces txog 30 kiag lauj, ces Hmoob Meskas txawm los saib nkawd ntag no lauj. Ces kom nkawd mus tos Hmoob Meskas puag nram uas tshav nyab hoom Vaj Tais no lauj. Ces nkawd thiaj hnav kiag khaub ncaws tshiab tshiab, nqa kiag ib leeg ib tsev paj muaj lub paj huam cais thiab ntag no lauj. Ces nkawd txawm mus tos kiag Hmoob Meskas nram tshav nyab hoom Vaj Tais os. Hmoob Meskas ya nyab hoom los tsawv ntua rau hauv tshav nyab hoom Vaj Tais ces Hmoob Meskas nqis plhuav nyab hoom ces Hmoob Meskas mas lub siab thiaj pib poog tias zaum no ces yuav tau pom nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug lawm tiag tiag lauj. Ntshe ob tug mas ntshe yuav zoo npaum nkaus li qhov zoo lauj. Zaum no mas ntshe yuav zoo yus lub siab npaum li cas tiag lauj. Ua cas es yuav tau pom ob tug lawm tiag tiag li os. Zaum no es yuav ua cas, ntshe yuav zoo siab heev li lauj no ces Hmoob Meskas nqis plhuav los ntawm lub qhov rooj uas lawv los tos Hmoob Meskas qhib loo qhov rooj saib tod ua cas nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug mas ntuj, ob tug me loj siab ntshua ho ntiv tes ntiv taw mas dawb paug mos nyoos xwb lauj. Caj so nciab me plhu soob xais xwb tiag tiag li. Tseem zoo tshaj hauv xov tooj lawm thiab lauj. Tseem zoo tshaj qhov uas lawv xav lawm thiab, xav hais tias ntshe nyob rau hauv cov xov tooj Samsung thiab iPhone kim kim ntawd es muaj effect thiaj li zoo nkauj zoo nraug xwb no ua cas pom kiag tus neeg haj tseem zoo tshaj hauv lawm thiab lauj. Ua rau Hmoob Meskas mas ntse kiag ib pliag qub ncaug nrog tsis nco so, lub plawv mas thiaj poog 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 no xwb. Ces nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug txawm sis los khawm nkaus hais tias, Aib, koj twb los lawm los? Cev kiag tsev paj rau Hmoob Meskas twb tsis nco qab txais, khawm nkaus. Ntuj, ua cas nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug mas sov so kub lug xwb os, lub me cev ntsaug xwb thiab nkauj xwb mas ntuj, ua cas nruav nqi nqi cua mos sia xwb tiag lauj. Zoo siab dhau lawm lauj, zaum no ces yuav tau nyob ntuj ceeb tsheej lawm tiag tiag lauj. Ces Hmoob Meskas txawm coj kiag nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug mus noj mov tag nrho ces coj kiag mus tom npab phav ntag lauj. Zaum no ces yuav tau pom ntuj ceeb tsheej lawm tiag lauj. Coj mus txog ntua tom npab phav ces ntuj, muab nkauj ntsuag thiab txiv nraug nruag ob tug cov me khaub ncaws hle tag nrho ntuj, ua cas yuav mus dawb mos ti nkaus taub hau ntuj. Hmoob Meskas maj mam saib ko taw ti nkaus taub hau mas ntuj, cas nim yuav tsim nyog tshaj plaws zoo tshaj qhov yus xav lawm thiab. Ces Hmoob Meskas pw nti puag saum ob tug plab xwb mas ntuj, hnov zoo nkaus li ya saum ib nta huab. Pw tib pliag xwb mas zoo nkaus li uas twb nyob kiag saum ntuj ceeb tsheej lawm tiag lauj. Zoo mloog tshaj plaws li lauj, tsis txawj dhuav li os, twb kaj ntug lawm tiag tiag li lauj. Ces Hmoob Meskas mas zoo siab tshaj, pw tsis txaus twb kaj ntug lawm tiag. Ces Hmoob Meskas txawm cia li coj kiag ob tug mus no 30 pem 52 lauj, mus nkaug plab ya thiab, mus tsaj mus dhia ua si, mus di ces thiab mus qhaub pas tij mas haiv li haiv xwb lauj. Mus hauv cov Khe thiab Luam Yeeb Fais thiab cov nyuam qhuav los ciaj mas tsa ib mas ib mos xwb mas ntuj, hais tiag tiag li lauj. Tsa tsa txaus pes nkaus pooj pauj txaus, noj fawm noj qhaub piaj txaus lauj, noj nqaij txiab nqaij ci txaus nkaus ces ua si txaus pem 52 ces txawm mus pem uas Luam Phab Npas thiab ntag lauj. Mus pem ces txawm mus noj peb caug pem tas ces mus saib taj koob xim thiab. Ntuj, koj mas nim thaij kuv ib pliag, kuv mas nim thaij koj ib pliag, mas laij xuav rau rau tej Facebook, TikTok, YouTube tib si mas lom zem xov npo xwb lauj. Ces ua li ntawd tas ces lawv txawm sim mus kiag tom Xeev Khuam lawm thiab ntag. Lawv txawm mus thaij tag puag tom uas lawv lub thooj haj him tod thiab ntuj, mas nim thaij sib nwj sib nias rau rau hauv Facebook thiab YouTube mas luag hiv hiv hom hom xwb lauj. Nim thaij thaij ib chim mas nim mus noj nqaij txiab nqaij ci, mus noj fawm Xeev Khuam thiab, mas ntuj cas nim yuav qab tag npaum li thiab lauj. Ces lawv mas nim ua si pais tsa di ces li ub li no, tsa los voos pais qhaub party li ub li no mas lom zem xov npo rau rau hauv Facebook thiab YouTube mas tus twg pom los nim qhov qub ncaug thiab tus twg pom los nim ntshaw lauj. Ces Hmoob Meskas zoo siab dhau lawm lauj, ua ntaub ua ntawv tsuag tsuag tag nrho ces Hmoob Meskas txawm cia li coj Nkauj Nruag thiab txiv nraug Nruag ob tug mus xam phaj ces txawm phaj kiag lawm thiab ces lawv txawm mus kiag teb chaws Amelikas lawm tiag lauj. Ces nim niaj hnub pom Nkauj Nruag thiab txiv nraug Nruag ob tug mas nim noj nqaij txiab nqaij ci, haus Pepsi kas fes os, tso rau hauv Facebook thiab YouTube TikTok mas nim hais tias noj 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 nqaij rhuav tag, haus haus Pepsi kas fes, tej nyag ub no khoom noj khoom haus, tsis hais kas les mus rau tej nyag hamburger mus rau ub no mas nim rhuav tag li os. Nyob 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 dawb rhuav tas, tsav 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 tsheb rhuav tas li os, laj laj tig kauj vab tsheb li no mas tso rau Facebook thiab YouTube TikTok mas ntuj, tus twg los nim ntshaw, tus twg los nim xav kom yog ob tug xwb no mas ntuj. Saib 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 mas tej tug mas qub ncaug los twb tsis nco so. Ntuj, ua cas Nkauj Nruag thiab txiv nraug Nruag ob tug mas nim yuav muaj moo ua luaj li, tau mus nyob dawb tos noj xwb tiag tiag li os lawm. Ces ua neej nyob mas nim ntshaw es zoo li Nkauj Nruag thiab txiv nraug Nruag ob tug no tshaj, nim xav mus nyob dawb tos noj xwb os lawm. Mas ib zaug no mas leej twg los nim ntshaw txoj nyuag kev no, cov uas yuav mus yuav tus ub tus no los nim ntshaw mus nyob dawb tos noj xwb os lawm. Ces txoj dab neeg ces los xaus li no nawb.